Thank Fakamālō atu ki he kau hiva, mo e kau ivi, fakalāngilangi ʻEiki ʻo e kuo pehē. Ko e lēsoni te tau toe fanongo ki ai, ko e lēsoni manako pē ʻo e pekia, naʻa tau fanongo. Saame 27, ʻa ia te u lau ʻa e ʻuluaki ʻo e veesi, ʻo tuku ki hono nima ʻo e konga. Saame 27, veesi ʻuluaki ki hono nima. ʻA ia ʻoku pehē lau ʻa e folofola. Ko Sihova ʻa hoku maama mo hoku fakamoʻui. Te u manavahē kia hai? Ko Sihova ʻa e kolo ʻo ʻeku moʻui. Ko hai te u teteki ki ai? ʻI he ʻunu mai kiate au ʻa e kau faikovi ke kai hoku kakano, ʻa e fai mai hoku kau fakamamahi mo hoku ngaahi fili, naʻa nau humu pea tō. Neongo ʻe nofoʻi mai ha kongakau, ko hoku loto ʻe ʻikai manavahē. Neongo ʻe tuʻu kiate au ʻa e tau, naʻa mo ia te u falala pē. Kuo u kole meia Sihova ha meʻa pē taha. Ko ia pē te u kumi ki ai, ke u nofo maʻu ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa ʻo ʻeku moʻui. Ke siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki mo fakalaulauloto ʻi hono palasi. He te ne fufū au ʻi hono malu ʻi he ʻaho ʻo e kovi, te ne ʻufiʻufi ʻi he toitoiʻanga ʻo hono teli, ko e maka te ne hiki au ki ai. ʻĒmeni.